Кыамыныта Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас Кыамыныттан Алексей Соколов бүгүҥҥү көрдөрүүнүн уох ол курдук мааҕын охсаананы тыыга барыларын кыайан чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Бастаан Херазы куобаҕы, онтон куһу, онтон киинэ тахыыга биэс көрбүтэ. Колесов бөккүскэ Онон дьэ Амма уола Леонид Филиппов курдук олох снайпер буоларын маан көрдөрбүтэ. Бастакы баалы Давыд Колесов хоруна ахсаан биир нолга. Уосайынан кэпсиир буоллахха, уолаттар олох мастарыстыбалары тэҥнэһэн баран сылдьаллар эбит. Ол эбэтэр бары күүскэ дьарыктаналлара биллэр. Урукку курдук биир-икки явнай лидердэр буолбакка, билигин айас почти 5-6 уол бары тэбис тэҥҥэ сылдьаллар. Ол аата сүрдээх элбэх үлэ түмүгэ, дьарык түмүгэ, күүстээх характер, режими тутуһуу. Yere hop hop. Yere kim? Ок, дьара. Давыд Колесов.